slime. Di sini kita perlukan alat, ada lem, obat tetes mata, food coloring, dan sabun biore. Dan di sini alatnya ada pengaduk dan tempat. Langsung mulai. Pertama taruh lem. Kedua kita aduk. Terus taruh food coloring dan tetes mata. Diaduk sampai merata. Mana itunya? Itu. Nih. Terus kita campurkan obat tetes mata. Kalau ini loh, Pak. Kaki. 3 tetes. Terus aduk sampai merata. Dan kita campurkan biore, sabun biore. Sedikit saja. Aduk sampai merata. Sama krim. Kita sama krim. Kamu nggak tahu. Diaduk. Mbak, tolong loh. Dan ini hasilnya. Jangan ke sini. Pinjam ke sini.